ŋkeke velia yi ke le nye dudoƒomɔnyakaka yi ke ƒe tanya nye be ŋusẽ yi ke ɖuna dzi. Medo gbe ɖa bena esi nèle to dzi le fiasi ya la, wò todzinɔnɔa ahe Mawu ƒe yayra va na wò eye dziƒo ƒe dziƒo akɔ ŋkume ɖe ŋutiwò eye Mawu ƒe ŋusẽ aɖe zɔ ale gbegbe bena wò kuxia axɔ Mawu me ƒe ɖoŋuti le fiẽsi ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Fi kae nèle hã? Kɔ asi dzi ne dziƒo nakpɔ le afi ke nèle. Fofo, míede akpe na wò le gaƒoƒo sia ta, le ɣeyiɣi sia ta. Míede akpe na wò, Aƒetɔ, elabena Mawu ŋusẽwo katã tɔ ye nènye. Ŋusẽ yi ke trɔna ame ƒe agbe, ŋusẽ yi ke ɖuna dzi, ŋusẽ yi ke kɔkɔna ame tso teƒe ɖe dana ɖe teƒe bubu. Edo gbe ɖa be le fiẽsi ya, mía dometɔ ɖe sia ɖe natsaka kpakple dziƒo ƒe ŋusẽ ya, eye be agbewo natrɔ, eye be ƒomewo nawɔ ɖeka, eye be edɔ madamadawo katã naƒo te woƒe agbe nado le agbewo katã me, eye tsɔ yi edzia, ɖeɖekpɔkpɔ na luʋɔwo na edziwo, na susuwo, na ŋutsuwo, nyɔnuwo, ɖekakpuiwo, ɖetugbuiwo, ɖeɖekpɔkpɔ na ame sia ame le fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Natsɔ ame sia ame akɔkɔe, akɔkɔ ame sia ame ɖe dzi wu afi yi wole fifi. Nàɖo kpe wò ŋusẽ dzi le agbe sia agbe me. Akpe na wò Aƒetɔ. Le Yesu ƒe ŋkɔ me ye míedo gbe ɖa le. Mawu neyra wò. Nɔ anyi faa. Míele kpɔ Yesaya ƒe agbalẽ ta blane vɔ atɔ̃ eye maxlẽ kpukpui blave vɔ ɖekɛlia. Yesaya ta blane vɔ atɔ̃lia kpukpui blave vɔ ɖekɛlia. Ebe migblɔe eye mihee vɛ. Woaɖe aɖaŋu woaɖe aɖaŋu kple wo nɔewo. Ame ka na wose nu siawo gbaɖegbe ke, eye wogblɔe tso blema ke? Nye Yehowa ye, nye Yehowa ye, Mawu aɖe, Mawu aɖeke mekpe ɖe nunye o. Enye mía Mawu eye wònye Ɖela eye Mawu aɖeke mekpe ɖe nunye o. Le kpukpui blaeve-vɔ-evelia me, mi anyigba dzi ƒe mlɔenuwo katã, mitrɔ ɖe nunye eye mina woaxɔ na mi. Elabena nye nye Mawu, ɖeke megali o. Afi ya Mawu ŋutɔŋutɔ ele nu ƒom na ame sia ame. Ele nu ƒom na wò le afi yi ke nèle. Ewò yi ke le radioa gbɔ nèle gbenye sem ase egɔme bena Aƒetɔa ele nu ƒom na wò egbea eye ele gblɔ bena, Nye nye Mawu eye ame aɖeke mele anyigba ya dzi yi ke ŋusẽ ɖe le esi alo woasɔ ŋusẽ ɖe sɔ sɔ kpakple ye o. Ebe ŋusẽ aɖeke meli kpakple yeƒe ɖeɖe ƒe ŋusẽa, yeƒe nuwɔwɔ ƒe ŋusẽa, yeƒe dɔyɔyɔ ƒe ŋusẽa. Mawu le gblɔ bena, Mawu bubu aɖeke meli yi ke sɔ kpakple ye o. Eye eva fiasi ya tɔxɛ ɖe be yeayra wò. Eye wò yi ke le to dzia, yayratɔ ye nènye. Egblɔ le kpukpui blave vɔ ɖekɛlia me ebe migblɔe eye mihee vɛ. Ebe woagblɔe na wò. Ele gblɔ bena ɖe ele gblɔ na yeƒe nyagblɔɖila, ele gblɔe na yeƒe gbeƒãɖela, ele gblɔe na yeƒe nyatsɔla ebe yi eye nàgblɔe na wo. Wole dzi ɖeɖekpɔkpɔ gblɔe na wo bena Mawu ye wònye eye ele ame ɖeke dɔyɔyɔ dim nèlea, ebe gblɔe na wo bena Mawu ye wònye eye wòayɔ dɔ. Gblɔe na wo wole dzi gaɖeɖe. Gblɔe na wo be Mawu ye wònye eye Mawu gaɖela ye wònye eye wògblɔ bena ebe woa ebe migblɔe eye mihe vɛ. Esia ye wɔ ge wole. Nate tsɔ Mawu mebe nate gogo Mawu. Lekeke anye aɖika yi ke le dziwò? Lekeke anye agba yi ke le dziwò? Lekeke anye enu yi me tom nèlea? Ɖoŋtsia eva ɖo nɔ fiẽ sia. Nàtutu aɖatsi, atutu aɖatsi ɖa le ŋkuwò me eye wòatutu nuwo katã dzo eye wòatsɔ agbewòa atrɔ agbewòa le fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Egblɔ bena ŋkɔ, egblɔ be ebe. mihe vɛ. Woaɖe aɖaŋu kple wo nɔewo. Ame ka na wose nu siawo gbaɖegbe ke o? Ebe le gbaɖegbe ke egblɔe. Eye esi wògblɔe le gbaɖegbe ŋkekewo me la, ele gblɔ be Mawu yi ke metrɔna o. Mawu yi ke elolo eye wònye amenuvela le gbeɖegbe nukekewo mea, nenema ke wògale egbegbe sia, ele nu nyui aɖe wɔ ge le agbewò me. Atrɔ agbewò eye wòatrɔ agbea atrɔe keŋkeŋ. Eye wògblɔ be le gbaɖegbe nukeke ma me, eye wògblɔe tso blema ke ebe nye Yehowa, nye Yehowa, meva be maɖe Israelviwo eye mekplɔ wo to egbea dzi eye meɖo woƒe hiahiãwo katã nu na wo. Eva eme alo meva eme o. Ebe medɔ vinye Yesu Kristo, Ɖela Yesu Kristo, eye ebe ame sia ame yiwo katã va egbɔ la, wokpɔ ɖeɖe eye wokpɔ dɔyɔyɔ. Eye enu yi Mawu gblɔ be ava emea, eva eme. Ebe gblɔe na wo bena eva eme le blemaŋkekewo me. Ebe enye Yehowa, enu yi megblɔa, mewɔe eye magawɔe. Ebe Mawu aɖeke meɖe nunye o, Mawu aɖeke mekpe ɖe nunye o, ŋusẽ aɖeke mekpe ɖe nunye o. Mawu ye wònye tso mavɔ me eye nye Mawu eye eyama aɖo kuxiwa ŋuti na wò. Ele gblɔ be Mawu dzɔdzɔetɔ, Mawu dzɔdzɔetɔ, ame ɖe eɖo nugbe na wò be te gogoe eye esi nète gogoe, ame aɖe yi ke tsɔ dzidzɔ kpakple aseyetsotso tso dziƒo sɔ da ɖe agbewò me. Enye Mawu dzɔdzɔetɔ, mekpɔna ame ŋkume o eye metsiana ame me o. Mawu ayra ame ya, ayra ame ma, ayra ame sia ame. Mawu ma ele gbɔwò le fiẽ sia eye awɔ enu gã aɖe yi ke maŋlɔ be gbeɖe o le agbewò me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Egblɔ be, egblɔ be, ɖela ye menye, Mawu ma eɖena me. Mawu ya aɖe wò le fiẽ sia. Bebe ɖe aɖe wò le fiẽ sia. Eye egblɔ bena Mawu aɖeke mekpe ɖe nunye o. Mina míakpɔ kpukpui blaeve vɔ evelia ke. Egblɔ bena mi anyigba mi anyigba ƒe mlɔenuwo katã mitrɔ ɖe nunye. Ebe mègatrɔ ɖe wò ŋutɔ ɖokuiwò ŋuti o, mègatrɔ ɖe legba ŋuti o, mègatrɔ ɖe wò ŋutɔ wò dzɔdzɔenyenye ŋuti o. Ebe trɔ ɖe nunye. Ebe mitrɔ ɖe nunye ne miakpɔ ɖeɖe eye mina woaxɔ na mi. Woaxɔ na mi eye bena ɖe yiwo katã le dziwòa, nàkpɔ nuɖoɖo nɛ. Ebe mitrɔ ɖe nunye eye mina woaxɔ na mi. Mitrɔ ɖe nunye eye miakpɔ dɔyɔyɔ. Mitrɔ ɖe nunye eye miakpɔ gaɖeɖe. Mitrɔ ɖe nunye eye miado go tso kuxi ma me eye agbe yeye asu mia si, agbe mavɔ asu asiwò. Ebe mitrɔ ɖe nunye. Fiẽsi ya ne le trɔ ɖe Aƒetɔ la ŋutia, aɖe wò. Bebe ayɔ dɔ na wò, aɖe ga wò. Kɔkuti ma, babla ma yi ke me nèlea, agba kɔkutia eye wòatso kamɔ na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mitrɔ ɖe nunye eye mina woaxɔ na mi. Mi anyigbadzi ƒe mlɔenuwo katã, mi anyigbadzi ƒe mlɔenuwo katã, ame yiwo katã le afii, ame yiwo le Israel, ame yiwo le Egypte, ame yiwo le Liban, ame yiwo le Arab, ame yiwo le Amerika, ame yiwo le Canada, ame yiwo le ablotsi, afi sia afi yi nèle, mitrɔ ɖe nunye, mi anyigba dzi ƒe mlɔenuwo, elabena egblɔ bena, ebe nye la, nyee nye Mawu, ɖeke megali o. Mawunya yi gbeƒã ɖem mele na mi le fiẽ sia, yeƒe tanya ye nye be Kristo ƒe ŋusẽ, Kristo mía Ɖela ƒe ŋusẽ yi ke trɔna enuwo. Kristo mía Ɖela ƒe ŋusẽ yi ke trɔna nuwo. Ke enu tɔ̃ ye mí la lé ŋku ɖe eŋuti. Enu gbãtɔ ye nye vodalawo eye evelia ye nye trɔtrɔ eye etɔ̃lia woakɔkɔ wò ada ɖe teƒe bubu. Ame yi wode abi woƒe dzidadawo ame geɖe wole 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 fu kpem le xexea me eye wo ŋutɔ womate ŋu akpe ɖe wo ɖokuiwo ŋuti o elabe míaƒe dzidadawo wɔe be míegbɔdzɔ. Míaƒe nu vɔ̃wo wɔe be míegbɔdzɔ eye míaƒe nu vɔ̃ɖi wɔwɔwo wɔe bena míegbɔdzɔ. Esia egɔme nyi be ame nu vɔ̃ɖi yi ke míewɔ, enu vɔ̃ɖi yi ke míedo, enu vɔ̃ɖi yi ke míesɔ de míaƒe agbe mea, ede abi mía ŋuti, ede abi mía ŋuti eye ele de abi amegbetɔ katã ŋuti eye le ema ŋuti la, míele fu kpem, míele nu ƒom tso enu si ke wɔe, enu yi ke he kuxia va, enu yi he vevesesea va, enu yi he dɔlélea va, enu yi ke he fukpekpe yi ke le mí katã mía dzi abe amegbetɔwo ene le anyigba ya dzia, ye nye míaƒe dzidadawo, míaƒe vodadawo ye he vɛ. Eye evelia, Mawua nutete le esi, Mawu atsɔe ke wò. Gblɔ nam be amen. Atrɔ agbe wò. Gblɔ be amen. Atrɔ agbe wò. Gblɔ be amen. Eye enu gbegblẽ ɖe kpekpe, enu gbegblẽ ɖe sia ɖe yi le agbe mea atrɔe. Nu ka ŋuti o? Elabe evelia, ŋusẽ trɔtrɔ trɔtrɔ yi ke ava me na dɔnɔ yi ke gbɔdzɔ eye didi le edzi eye wòle dzi aƒetɔa le be ao mele dzi Yesu nyemate ŋu aɖe ɖokuinye o ɖe nyemate ŋu atrɔ agbenye o ɖe nye ŋutɔ nyemate ŋu ayɔ dɔ ɖokuinye o ɖe nyemate ŋu aɖe ga ɖokuinye o gake Mawu ɖe le dziƒo eye Mawu ma le gblɔ be esi ebe ma eye ne gblɔ be mayi egbɔ eye esi neva ɖo Mawu ma gbɔa Mawu ma aɖem eye wòatrɔ agbenye. Fiẽsi ya ye koe nye fiẽsi ma. Nèle dzi Aƒetɔa eye didi ɖe le mewò. Edziwòa ele dzro Mawu vevie eye nèbɔbɔ ɖokuiwò na Mawu eye nègblɔ be Aƒetɔ ɖela nye, Aƒetɔ dɔyɔla nye, Aƒetɔ gaɖela nye. Ewòe nye ame yi dzi mele. Trɔtrɔ, trɔtrɔ yi ke vana me na ame yi dɔnɔ ke gbɔdzɔ eye wòle dzi Yesu eye wòle dzi Aƒetɔa, trɔtrɔ ava eme na wò. Do ɣli bena trɔtrɔ kple sese ɖe mase la, trɔtrɔ eye ne le fɔnu dzi kanya eye nàgblɔ be leke ŋutie mele alea o. Nu ka tae agbenya le alea, agbenya ɖo ta alea o? Mele dzi tɔtrɔ, mele dzi ɖeɖekpɔkpɔ eye didi le mewò bena naɖe netrɔ nàkpɔ be fiẽsi ya ye nye fiẽsi yi ke ɖeɖekpɔkpɔ ava na wò. Fiẽsi ya ye nye fiẽsi yi ke gaɖeɖe blibo asu asiwò eye fiẽsi ya enye nukunu ƒe fiẽsi. Eye enu tɔ̃lia ye nye be woakɔkɔ wò asɔ da ɖe xɔ yi ke wole tsi na eye wokɔ futafuta. Edzi be yeatrɔ wò, ali kɔkɔ wò, akɔkɔ wò tso afi yi nèle eye wòatsɔ wò sɔ da ɖe teƒe kɔkɔtɔ, teƒe kɔkɔtɔ, teƒe kɔkɔtɔ yi dzim nèlea ye Aƒetɔa kɔkɔ wò da ɖo. Ele wɔ ge na wò. Mebe ele wɔ ge na wò. Enu gbãtɔa ye nye dzidada eye evelia trɔtrɔ eye etɔ̃lia ye nye be ame kɔkɔ. Mina míakpɔ enu gbãtɔ. Enu gbãtɔa ye nye ame gbɔdzɔgbɔdzɔtɔ yi ke le fu kpem wode abi eŋutia yeƒe dzidadawo. Ame ame aɖu yeƒe ekutsetse yi ke do go tso yeƒe nu me. Gake dzidalawo ƒe luʋɔ la aɖu nu vɔ̃ɖi. Mawu ƒe nya ele gblɔ bena ɖe dzidalawo, nu vɔ̃ wɔlawo, wo katã wowɔ nu vɔ̃ eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe hiã wo tim. Esia ye nye nu vɔ̃ wɔlawo ƒe fukpekpe. Nu vɔ̃ wɔlawo, amegbetɔwo wotsɔ fukpekpe va wo ŋutɔ wo ɖokui dzi ebe luʋɔ dzidalawo ƒe luʋɔa aɖu nu kɔ aɖu tasese. Kpukpui wuiatɔ̃lia, kpukpui wuiatɔ̃lia egblɔ be ame kae se Mawu ƒe nya gɔme? Mawu ƒe nya gɔmesese nyuietɔ ɖo la nɔ asiwò le eŋuti eye nàbɔbɔ ɖokuiwò na Mawu ƒe nya, enya yi ke su asiwò eye nublanuikpɔkpɔ atso dziƒo ava na wò. Tsɔtsɔke atso dziƒo ava na wò. Gaɖeɖe katutu atso dziƒo eye wòava na wò. Ebe mekae se egɔme o. Gɔmesese nyui hea nudzedzekpɔkpɔ vɛ. Ne ne míesɔ ega kpevia, akpa eve le esi, akpa eve le esi. Mina míakpɔ akpa evelia ke ame mawɔnuteƒewo ƒe mɔ kplɔa wo dea gbegblẽ me. Lododo ta wuietɔ̃, lododo ta wuietɔ̃ kpukpui atɔ̃lia ebe ke ame mawɔnuteƒewo ƒe mɔ kplɔa wo dea gbegblẽ me. Ke ame mawɔnuteƒewo ƒe mɔ kplɔa wo dea vevesese me. Ke ame mawɔnuteƒewo ƒe mɔ kplɔa wo dea fukpekpe me. Ke ame mawɔnuteƒewo ƒe mɔ kplɔa wo dea vevesese me. Ne le kpɔ agbewò eye nèkpɔ vevesese yi ke le agbewò me, fukpekpe yi ke le agbewò me, dɔlélewo yi ke me tom nèle eye ayaƒoƒo yiwo le ƒo va le kpe mí le mɔa dzi, nu ka ŋuti o? Le míaƒe dzidadawo ta ye, le míaƒe nu vɔ̃wo ta ye eye ale yi ke mí le nɔ agbea le anyigba dzi le afi ɖe kpekpe le anyigba ya dzi afukpekpe le eye dzidada le teƒe ma afi sia afi yi ke nu vɔ̃ le nu vɔ̃ le afi ɖe kpekpe eye afi ɖe kpekpea nu vɔ̃ wɔwɔ le dzi yim ele afi sia afi nu ka ŋuti o elabena wo katã la wowɔ nu vɔ̃ eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe hiã wo tim afi sia afi nu vɔ̃ ƒe ati le afi sia afi nu vɔ̃ɖi wɔwɔ ele ko afi ma fukpekpe le eya ŋuti ye wòhiã bena míatutu míaƒe dzidadawo dzo ele bena míaɖe nu vɔ̃ wɔwɔ dzo ele bena ɖe míaƒo nu tso nu vɔ̃ ŋuti ale elabena nu ka nu vɔ̃a ye nye enu yi ke le he fukpekpe va míaƒe agbewo me mina míakpɔ Yesaya ta blatɔ̃ vɔ asieke kpukpui gbãtɔ. Yesaya ta blatɔ̃ vɔ asieke kpukpui gbãtɔ. Kpɔ ɖa, Yehowa ƒe alɔ meto ɖe me be maxɔ na ame o, eye yeƒe to metsi be mase nu o. Mawu sena nu loo. Mawu ƒe asi akɔkɔ ɖe dzi. Nu ka tae mele eme vam o? Nu ka tae wòle he ɖe megbe o? Nu ka ta yeƒe ɖeɖekpɔkpɔa, yeƒe dɔyɔyɔa, yeƒe gaɖeɖea, nu kae le he ɖe megbe o? Míaƒe aboyome ƒe vovokpɔkpɔa, nu kae le he ɖe megbe o? Mina míakpɔ kpukpui velia. Ke boŋ miaƒe vodadawoe klã mia kple miaƒe Mawu dome. Wò nu vɔ̃woe xe yeƒe ŋkume, eye miaƒe nu vɔ̃woe na be wòɣla ŋkume ɖe mi be magaɖo to mi o. Nu vɔ̃woe, dzidadawoe, vodada yi ke míewɔ, nu vɔ̃ɖi yi ke míewɔ, eye agbe nu vɔ̃ ƒe agbe yi ke nènɔ ye wɔe bena yeƒe yeƒe míaƒe nu vɔ̃, Aƒetɔa ƒe gaɖeɖe, Aƒetɔa ƒe dɔyɔyɔ, yeƒe nublanuikpɔkpɔa, míaƒe nu vɔ̃ wɔe bena etutu yeƒe asi ɖa eye ne le va fiẽ si ya eye nègblɔ be Aƒetɔ metrɔ, Aƒetɔ meɖɔli mɔ, metia mɔ bubu, Aƒetɔ nu vɔ̃ mɔ yiwo katã mewɔa, megbe nu ɖa le wo gbɔ eye meva, mele di wò tsɔtsɔke, mele di wò nublanuikpɔkpɔ, mele di wò tsɔtsɔke ɖeɖekpɔkpɔ ade gbɔwò. Mina míakpɔ Psalmowo ta blatɔ̃ vɔ ɖekɛ kpukpui gbãtɔ. Mele kpɔ ŋutsu aɖe yi ke enɔ fu kpem eye vevesese nɔ yeƒe agbe me eye teteɖeanyi va yeƒe agbe me eye eyɔ katã la enye yeƒe dzidada ƒe metsonu eye wògbɔdzɔ eye wòxɔ abi eye wònɔ fu kpem eye vɔ la le agbe mea ɖoƒe kɔkɔtɔ ɖe le esi vɔa ele fu kpem. Mikpɔ na míakpɔ enu yi ke wòwɔ le Psalomo ƒe agbalẽ ta blatɔ̃ vɔ ɖekɛ kpukpui gbãtɔ kpukpui velia ebe ebe Mawu kpukpui tɔ̃lia ve nunye le wò dɔmenyonyo la nu eye le wò nublanuikpɔkpɔ sɔgbɔ la nu tutu nye dzidadawo ɖa elabena menyae be. Zi ale si dzidada mɔ kpɔtɔ le afi ma eye nèle wo kpɔm eye nèle wo xlẽm eye nàte ŋu axlẽ wo ɖekaɖeka sɔ ku ɖe ŋutinyea, fukpekpe la kpɔtɔ anɔ dzi yim le agbenye me. Gake la mele kuku ɖem na wò, gake la mele gbe dom ɖa bena nàtutu nye dzidadawo ɖa eye Aƒetɔa le fiẽ sia ele wɔ ge na wò. Mebe Aƒetɔa le wɔ ge na wò. Gake megblɔ be ame ɖe ƒe dzidadawo lo. Megblɔ be tɔnye ƒe dzidadawo lo. Megblɔ be dzilanyewo ƒe dzidadawo. Megblɔ be amegbetɔwo ƒe dzidadawo. Ye wɔe be ao, ebe nye dzidadawo, ebe nye dzidadawo. Na ne ne le da asi ɖe edzi eye nèlɔ̃ bena ɖe kuxinyea ye yea, Aƒetɔa atutu wò dzidadawo dzo. Eye ne dzidadawo dzo vɔa, kpekpea tsã adzo, vɔvɔ̃a adzo, eye gbegblẽa tsã adzo, eye teteɖeanyia, fuwɔamea, wo katã wole adzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mina míakpɔ kpukpui enelia le fekpe me. Ebe le tsi nam keŋkeŋ tso nye vodada me. Ebe ebe Enu yi medro ɖe ye nye dzidada eye enu yi biam mele oa ye nye be le tsi nam, le tsi nam, klɔ nu tsinye, klɔ nu tsinye. Le tsi nam keŋkeŋ tso nye vodada me eye nàklɔ nunye tso nye nu vɔ̃ me. Fiẽ ya ele eme va ge na wò. Aƒetɔa le ewɔ ge na wò. Na míakpɔ kpukpui le kpukpui ewolia me ebe kpukpui asiekelia tsɔ akutsa tsɔ akutsa klɔ nye nu vɔ̃wo ɖa ale tsi na wò ale tsi na wò kekeŋ eye atrɔ agbe wò le fiasi ya ebe tsɔ akutsa tsɔ akutsa tsɔ akutsa klɔ nye nu vɔ̃wo ɖa Ebe, Le tsi nam ne mafu titi wu ɖetifu. Le tsi nam ne mafu wu ɖetifu. Fiẽsi ya ye nye fiẽsi o. Mina míakpɔ Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta asieke. Hebritɔwo ta asieke kpukpui atɔ̃lia. Hebritɔwo ta asieke kpukpui atɔ̃lia eye le esia ta wònye nubabla yeye ƒe avuléla. bena le esi wòku, esi eku le mía ta, eku le tanye, eku le tawò, eku le mí katã ta, esi wòku le xɔxɔ tso vodada siwo le nubabla gbãtɔ me ŋuti ta la, ame siwo wòyɔ la naxɔ domenyinyi mavɔ ƒe nugbedodo esi Aƒetɔa yɔ wò eye nètɔ, esime Aƒetɔa yɔ wò eye nètrɔ dzime, esime Aƒetɔa yɔ wò eye nègblɔ be, Ẽ, Aƒetɔ, nye nye si. Metrɔ tso nu vɔ̃nyewo katã me, metrɔ tso dzidadanyewo katã me eye meva, meva kple dzi blibo, meva kpakple nye luʋɔ blibo, nye susu blibo, meva gbɔwò eye mele kuku ɖem na wò be nàtsɔe kem, atsɔe ke wò. Amen. Esi mele ebiam bena ne le tsi na ma, ale tsi na wò. Esi nàbiae bena ɖe natrɔ agbe wòa, atrɔe awɔe na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mina míakpɔ kpukpui blaeve vɔ adrelia. Egblɔ le kpukpui blaeve vɔ adrelia me eye ale si woɖoe na ame be wòaku zi ɖeka eye esia megbe eku do ŋgɔ na kpɔkplɔdzo hafi ne Aƒetɔa ne wòava eye wòakplɔ Mawu viwo adzoe, ame kɔkɔewo adzoea, Ele eɖoe na ame be wòaku zi ɖeka eye esia megbe wòakpɔ ʋɔnudɔdrɔ̃ la. Esia gɔme nye be be dzidadawo katã, nu vɔ̃wo katã, nu vɔ̃ɖi wɔwɔwo katã, nu vɔ̃ ƒe agbenɔnɔwo katã wohe fukpekpe va amegbetɔ dzi le anyigba ya dzi. Ne ame aɖe metrɔ le yeƒe dzi me o, eye wòkpɔtɔ le edzi yim le nu vɔ̃ ƒe agbenɔnɔ ma me, le dzidada ƒe agbenɔnɔ ma me, le nu gbegblẽ wɔwɔ ma me, kakakaka va na ɣeyiɣiawo ƒe nuwuwua, eye wòku, eye wòku le nu vɔ̃ mea? Tsɔtsɔke mesu esi hafi wòku o. Eku le nu vɔ̃ me. Eku ɖeɖekpɔkpɔ manɔ emee. Woɖoe na ame be wòaku zi ɖeka eye ema megbe la, ʋɔnudɔdrɔ̃ ye wòakpɔ eye fukpekpea agayi edzi ne le egodo sɔ yi ɖe mavɔmavɔ me. Esia ŋuti ye míeva Aƒetɔa gbɔ le fiẽ sia. Mebe ɖe ema ŋutie míeva Aƒetɔa gbɔ le fiẽ sia eye ne le va Aƒetɔa gbɔa, atsɔe ke wò. Ne le va egbɔa, atsɔ dzidadawo katã atsoe ɖa le agbewò dzi eye atrɔ agbe wò. Amen ɖe ne ɖi le aƒea me mase. Amen ɖe ne ɖi mase. Aƒetɔa atrɔ agbe wò. Atsɔ wò eye wòatsɔ nu vɔ̃wo ke wò. Eye ne etsɔe ke wòa, atu ka wò eye enuwo katã ato vovo. Enuwo katã atrɔ le agbewò me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nu kae míekpɔ le agbo me? Nu kae míedo dzesi? Woado dzesi le agbo me esime ye ɖeɖekpɔkpɔ ma ava na wò. Eyae kplɔm yi ɖe ɖoƒe evelia ye nye trɔtrɔ. Trɔtrɔ na nu vɔ̃ la yi ke gbɔdzɔ eye didi le eme. Ele dzi trɔtrɔ. Agbe ƒe trɔtrɔ ava, agbe yeye ava, agbe mavɔ ava na wò. Mina míakpɔ Yesaya tagbã kpukpui wuienyilia. Yesaya, Yesaya tagbã kpukpui wuienyilia. Ebe mite va gbɔnye. Ebe ɖe bla. Ebe kabakaba mègagblẽ ɣeyiɣi ŋuti kura o. Ebe esia ye nye gaƒoƒoa. Wò ɖeɖekpɔkpɔ ƒe gaƒoƒo. Wò gbugbɔwɔ yeye ƒe gaƒoƒo, wò tsɔtsɔke ƒe gaƒoƒoa eɖo vɔ, eye ɖe mɔ na Mawu ebe miva míadrɔ̃ ʋɔnu. Ne miaƒe nu vɔ̃wo le abe nyagãdzi ene la, woafu abe sno ene, eye ne wobiã abe aɖabɛ ene la, woƒo ɖi vɔ̃ɖi, afɔkunu. Ebiã nu, enu dzĩa enye afɔku. Kpɔa, kɔla dzi ɖe ye nye enu yi ke amewo zãna bena wòate ŋu adze. Eye ne le afi ma le le kpɔma, nànya be afɔku ɖe le afi ma. Eye enu yi gblɔm Aƒetɔa le ye nye be nu vɔ̃ wɔa dzidadawawa. Ne wobiã, wobiã abe nyagãdzi ene la, woafu abe sno ene. Amen. Fiasia ye nye fiasia. Eye Aƒetɔa atsɔ dzidadawo katã, atsɔ nu vɔ̃wo katã, Aƒetɔa atsɔ enu yiwo katã ke nye Enye nu gbegblẽ, nu vɔ̃ɖi le agbo me eye nèʋu eme eye nègbe nu ɖa le egbɔ eye nègblɔ be, Aƒetɔ, nye nye si le tsi nam, klɔ nu tsinye, tsɔe kem, atsɔe ke o. Egblɔ be, Mina míakpɔ kpukpui wuiasiekelia, kpukpui wuiasiekelia, ebe, Ne mielɔ̃, ne mielɔ̃, ne mielɔ̃, ɖe le lɔlɔlɔ ma, ɖe agbe mavɔ ƒe nya nèlɔ̃a? Tsɔtsɔke ƒe nya ɖe le lɔ̃a nèda asi ɖe edzia? Wo katã woatutu wo dzo, woaklɔ wo dzo. Ne mielɔ̃ eye mieɖo to la, ekema miaɖu anyigba ƒe nu nyuietɔ. Le anyigba ya dzi ɖe, Aƒetɔa ŋutɔ akpɔ tawò, alé be na wò eye tɔtrɔ manɔ eme, agbe ƒe tɔtrɔ manɔ emea, Eye le agbe ya megbe, ne le xɔ Yesu vɔ le agbe ya megbea, nàdzo ayi ɖe Aƒetɔa ƒe ŋkume eye nàɖu anyigba enu nu nyuietɔwo. Nu vɔ̃, dzimetɔtrɔ, ne le trɔ dzime eye nèkpɔ ɖeɖe eye agbe yeye su asiwò, tsɔtsɔke su asiwòa, atsɔ enu nyuiwo va na wò le anyigba dzi le afi ya eye nenema ke le mavɔmavɔa me tsã asu asiwò. Amen. Ɖe mɔ nam matsɔe fia wò. Dɔwɔwɔwo ta wuiasieke, ale yi ke wotrɔ le woƒe nu vɔ̃wo yome, ale yi ke wotrɔ le woƒe dzidadawo yome, ale yi ke Mawu yeƒe dɔ yeƒe dɔmenyonyo, yeƒe tsɔtsɔke, Mawu ƒe dɔmenyonyo agbe mavɔtɔa ege esu wo si. Dɔwɔwɔwo ta wuiasieke kpukpui wuienyilia. Enyilia. Egblɔ be eye ame siwo xɔe se la dome geɖe dometɔ geɖewo hã va eye woʋu me hele woƒe nuwɔwɔwo fiam eye ame geɖe siwo ka afa la wotsɔ woƒe agbalẽwo wonye be yewoda vo wonye be yewowɔ nugbegblẽ eye nugbegblẽ mawo he fukpekpe va yewo dzi wotsɔ wo va eye woxɔ wotsɔ wo ŋutɔwo va eye woxɔ Mawu dzi se eye wo siwo xɔ Aƒetɔa dzi se la woʋu woƒe nu vɔ̃wo me. Mina míakpɔ kpukpui wuiasiekelia le kpukpui wuiasiekelia me eye ame geɖe siwo ka fa la wo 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 wole fifime wole sektowo me wole gbevuha vovovowo me wole nugbegblẽwɔla ƒe hasoso vovovowo me wo wotsɔ nuwo katã va wotsɔ wo katã va ale amewo ƒe ŋkume wotsɔ woƒe agbalẽwo va ƒoƒu eye wotɔ dzo wo le wo katã ƒe ŋkume eye wobu woƒe home eye wokpɔ klosalo akpe bla atɔ̃ tsɔtsɔke tso Aƒetɔa gbɔ ne le trɔ dzime. Abe ale nàtrɔ dzime le fiasi ya, tsɔtsɔke ava na wò, ɖeɖekpɔkpɔ ava na wò, agbe mavɔ ava na wò. Le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ade, na míaxlẽ tso kpukpui asiekelia. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ade, kpukpui asiekelia, mele nu ƒom tso dzidada ŋuti bena dzidada ehena fukpekpe vana, nu vɔ̃ hena fukpekpe vana, vodada hena fukpekpe vana. Nu kae nye dzidada o? Nu kae nye nu vɔ̃ o? Nu kae nye nu vɔ̃ɖi ma yi ke hena kpekpe mawo katã va amegbetɔ ƒe agbe me, ŋutsuwo, nyɔnuwo ƒe agbe me, Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta de kpukpui asiekelia, alo mienyae bena ame madzɔmadzɔwo manyi Mawu fiaɖuƒe la ƒe dome oa? Ame madzɔmadzɔwo, nu kae nye nu madzɔmadzɔ? Enu madzɔmadzɔa yeƒe akpasaga ye nye nudzɔdzɔ. Nu vɔ̃ɖia yeƒe akpasaga ye nye nu nyui. Dzidada yeƒe akpasaga ye nye enu nyuietɔ. Ne agbe wò, agbe wòa eɖenɛ fiana, agbe wòa eɖenɛ fiana dzɔdzɔenyenye ƒe akpasaga eye madzɔmadzɔmadzɔnyenye alo agbe wòa eɖena e, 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 anukwaretɔnyenye ƒe akpasaga. Agbe wòa eɖena kɔkɔenyenye ƒe akpasaga sɔ fiana ema ye nye dzidada eye dzidada ehena nuvɔ̃ vana eye nuvɔ̃ hena e, e, fukpekpe vana eye fukpekpea dzimetɔtrɔa ya ehena tsɔtsɔke vana ehena ɖeɖekpɔkpɔ vana alo mienyae bena ame madzɔmadzɔwo manye Mawu fiaɖuƒe la ƒe dome oa? Migana woable mi o. Ahasiwɔlawo kple trɔ̃subɔlawo kple matrewɔlawo kple hadzelawo kple ŋutsu siwo dɔna kple ŋutsuwo, kpukpui ewolia, kple fiafitɔwo kple nubialawo kple ahamulawo kple busubɔlawo kple adzodɔlawo la, womanyi Mawu fiaɖuƒe la ƒe dome o. Nu kae míawɔ bena ɖeɖekpɔkpɔ ma nesu mía si o? Nu ka wòle bena ɖe nava míaƒe dzi me? Tsitsi kae lanɔ mía me bena agbe yeye, agbe mavɔ nava o? Mina míakpɔ kpukpui ɖekɛlia eye nenem nenem mia dome ame sia ame aɖewo nɔ tsã. Aƒetɔa aklɔ nu tsiwo le fiasi ya. A ke wole tsi na mi, ale tsi na wò. Ke wona mia ŋuti kɔ. Ke wotso afia na mi le Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔ kple mía Mawu ƒe gbɔgbɔ la me. Ne le va, ne le do go le nu vɔ̃ wɔa me, ne le do go le dzidada wɔa me, ne le do go le nu vɔ̃ɖi wɔwɔa mea, Aƒetɔa axɔ wò le fiasia, aɖe wò le fiasia, eye atrɔ agbe wò le fiasia. Ele agbe wò trɔ ge le nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta wuienyi, kpukpui nyaɖeɖefia ta wuienyi, kpukpui enelia. Eye mese gbe bubu to, eye mese gbe bubu aɖe tso dziƒo le gbɔgblɔm bena, mi ame siwo nye nye dukɔ la, mido go tso eme. Egɔme nye be eke nɔ Babiloniatɔwo ƒe ɖi nɔ mewò. Babiloniatɔwo ƒe agbe le mewò. Babilɔnuvi, Babilɔnu ƒe dzedzeme, dzedzeme, Babilɔnu ƒe ɖiƒoƒo nɔ ŋutiwò eye nèhe fukpekpe va ɖokuiwò dzi le anyigba dzi le teƒe ya eye mèdi be yeakpe fu le anyigba ya dzi vɔ agava yi kpe fu le egodo o. Ele nɔ be nàwɔ nane nàdo go le eme. Do go. Ebe mido go tso eme. Bene miagade ha kplii le yeƒe nu vɔ̃wo me o, eye bena miagaxɔ yeƒe fuwɔamewo ƒe ɖeke o. Ne le do go le eme la, tsɔtsɔke nɔ te kpɔ da ɖe sã, eye tsɔtsɔke anye tɔwò. Agbe mavɔ le lalawòm, eye Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ ele lalawòm, ele nɔ te kpɔ wò, eye Mawu ƒe amenuveve hena ɖeɖekpɔkpɔ, Mawu ƒe amenuveve hena dzɔdzɔenyenye ele nɔ te kpɔ wò, anye tɔwò le fiasi ya. Bebe tɔwò ye wònye le fiasi ya. Fika nèle hã? Fika nèle hã? Fika nyɔnu ma lo? Fika ŋutsu ma lo? Egbɔna na wò, egbɔna na wò. Ɖeɖekpɔkpɔ gbɔna na wò. Dɔyɔyɔ egbɔna na wò. Gaɖeɖe ezɔ gbɔna gbɔwò le fiasi ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Enu tɔ̃lia, enu gbãtɔa ye nye dzidadawo. Eye evelia ye nye trɔtrɔ. Trɔtrɔ, agbe ƒe trɔtrɔ. Eye enu tɔ̃lia ye nye woakɔkɔ wò, ame ƒe kɔkɔ ada ɖe luʋɔ yi ke wole tsi na, luʋɔ yi ke dze. Aƒetɔ awɔe be nàdze, nàdze na yeƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Mina ne míakpɔ Kolosetɔwo ƒe agbalẽtagbã kpui kpui etɔ̃lia, ame si ɖe mí tso ame si ɖe mí tso viviti ƒe xexe la me, ame si ɖe mí e, ame si ɖe mí tso viviti ƒe ŋusẽ me eye wòtsɔ mí ɖo yeƒe lɔlɔ̃vi ƒe fiaɖuƒe la me. Etsɔ mí, eɖe wò tso Satana ƒe fiaɖuƒe me, eɖe wò tso viviti ƒe fiaɖuƒe me, eɖe wò tso nu vɔ̃ɖi ƒe fiaɖuƒe me. Esi nèdo asi ɖo ɖe be, O Aƒetɔ, ɖem la, eye nètrɔ megbe do nu vɔ̃ ƒomevi ɖe kpekpe, nèdo go tso nu vɔ̃ ƒomevi ɖe kpekpe me, nèdo go tso nu vɔ̃ɖi ƒomevi ɖe kpekpe me, eye nègblɔ be, O Aƒetɔ, nye nya loo, ɖem la, ɖem ne makpɔ ɖeɖe. Eye ɣeyiɣi ma me yi ke nye fiẽsi ya le agbewò me, mebe fiẽsi ya le agbewò me ɖe, akɔkɔ wò do go tso fiaɖuƒe ma me, aɖe wò tso viviti ƒe fiaɖuƒe ma me, aɖe wò tso nu vɔ̃ ƒe fiaɖuƒe ma me, aɖe wò tso Satana ƒe fiaɖuƒe ma me, aɖe wò tso fiƒode ƒe fiaɖuƒe ma me, aɖe wò tso fukpekpe ƒe fiaɖuƒe ma me, ame si ɖe mí tso viviti ƒe ŋusẽ la me, eye wòtsɔ mí ɖo yeƒe lɔlɔ̃ ƒe fiaɖuƒe, yeƒe lɔlɔ̃vi ƒe fiaɖuƒe la me. Nenema enu ma ye tsɔtsɔke wɔna le míaƒe agbe me. Enu ma tututu ye dziƒo ƒe nublanuikpɔnamea ewɔna le míaƒe agbe me. Enu ma Aƒetɔa ƒe ŋusẽ, Ɖela ƒe ŋusẽ, enu ma ye yeƒe ŋusẽ wɔna le míaƒe agbe me. Eɖena mí tso viviti ƒe ŋusẽ la me eye wòtsɔna mí sɔ dana ɖe yeƒe lɔlɔ̃vi ƒe fiaɖuƒe la me. Mina míakpɔ kpukpui wuienelia. Le kpukpui wuienelia, ame si me míekpɔ fexexe ɖe ta le fiasi ya, esi nèva Aƒetɔa gbɔa, fɔbubu aɖe ɖa le agbewò me. Eye fɔbubua woaɖe tso, agɔdzedzea woaɖe tso, fukpekpea woaɖe tso, woaɖe tso ame si me, ame si me míekpɔ le gaƒoƒo sia me, gaƒoƒo yi ke me nèxɔe se eye nètrɔ dzi me ɖe, fexexe ɖe ta asu asiwò, si nye nu vɔ̃ keke la to yeƒe ʋu me. Nu vɔ̃ ƒe keke, nu vɔ̃ keke, nu vɔ̃ ƒe tsɔtsɔke. Woatsɔ nu vɔ̃wo ke wò. Nu kae la su asiwò le fiasia hã? Mebe nu vɔ̃ ƒe keke. Nu vɔ̃ keke gblẽ sese ɖe mase. Woatsɔ nu vɔ̃ nyewo kem. Esi nèva egbɔ eye nèle gblɔm nɛ be, Aƒetɔ, le tsi nam ne mafu wu ɖetifu. Le tsi nam ne mafu wu ɖetifu. Awɔ wò be nàdze eye wòale tsi na wò eye agbe mavɔ asu asiwò. Nu vɔ̃ ƒe tsɔtsɔke asu asiwò. Eye wògblɔ na mí le Marko ƒe agbalẽ ta ve. Marko ta ve, kpukpui atɔ̃lia, esime Yesu kpɔ woƒe xɔsewo. Xɔsea enye enyagbɔgblɔ. Edzena to dzidzi yi ke le mewò ye nèɖe afɔ. Xɔsea edzena esime ye nèdo go, nèdo go le wo katã me, nèdo go le nu vɔ̃wo me. Eye xɔsea ewɔna nu tsina tre ɖe dziɖeleameƒowo katã ŋuti eye wòɖena afɔ ekpɔ eƒe xɔse eye esi Yesu kpɔ woƒe xɔse la, egblɔ na lãmetututɔ la bena, Vinye, wotsɔ wò nu vɔ̃wo ke wò. Ema ye nye Mawu ƒe yayra ƒe gɔmedzedze le míaƒe agbe me. Le fiasi ya Aƒetɔ aƒo nuƒo na wò dzi. Bebe Aƒetɔ agblɔ na wò be ɖe evi nyɔnuvi, evi ye ŋutsu, wotsɔ nu vɔ̃wo ke wò. Eye ne tsɔtsɔke ma esu asiwò, ne Mawu ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe amenuveve ma ege ɖe mewòa, enu kpɔtɔewo yi ke nye dɔyɔyɔ, gaɖeɖe, nuvɔ̃, egbedodoɖa ƒe ŋutiɖoɖoa, wo katã ava eme le agbe me. Mina míakpɔ kpukpui asiekelia le kpukpui asiekelia me. Kae bɔbɔe, kae bɔbɔ bu, kae, kae bɔbɔ wu be woagblɔ na lãmetututɔ la bena, wotsɔ wò nu vɔ̃wo ke wò loo, alo woagblɔ bena, tsitre nàtsɔ wò aba eye nàzɔ azɔli mahã? Le kpukpui wolia me. Ke ne mianyae bena ŋusẽ le Amegbetɔvi la si be wòatsɔ nu vɔ̃wo ake le anyigba dzi, Egblɔ na lãmetututɔ la bena, Mele egblɔm na wò le kpukpui wuiɖekɛlia me, mele egblɔm na wò, mele egblɔm na wò bena, tsi tre, tsɔ wò aba eye nàyi aƒewò me. Enu gbãtɔa yi ke la va ye nye tsɔtsɔke. Enu gbãtɔa ye nye agbe mavɔ. Enu gbãtɔa ye nye ɖeɖekpɔkpɔ elabena ɖeɖekpɔkpɔa ye ʋuna dziƒo ƒe agbo na ame. Ye ʋuna dziƒo ƒe agbo na mí bena míayi ɖe dziƒo le dɔyɔyɔ ma megbe. Egblɔ bena, tsɔ wò aba ne nàyi aƒewò me. Mina míakpɔ kpukpui wuievelia. Le kpukpui wuievelia, tete wòtsi tre, tete wòtsi tre enumake. Gakame nàtsi tre hã, gakame nàkpɔ dɔyɔyɔ wɔ o. Fukpekpe mawo yiwo katã me tom nèle le agbewò mea ɖe, gakame Mawu atrɔe o. Enumake ye. Gblɔ be enumake, enumake etsi tre. Tete wòtsi tre eye enumake esi wòtsɔ yeƒe aba la, edo go le wo katã ƒe ŋkume. Nenem bena kuvia ɖo wo katã eye wokafu Mawu gblɔ bena, Míekpɔ ale nu siawo tɔgbe kpɔ o. Míekpɔ ale nu sia tɔgbe kpɔ o. Ele eme va ge na wò. Psalmowo, Psalmowo ta blaatɔ̃ vɔ ɖekɛ yi asiekelia ebe tsɔ akutsã gbedodoɖa wòe ma lo tsɔ akutsã klɔ nye nu vɔ̃wo ɖa ebe tsɔ akutsã klɔ nye nu vɔ̃wo ɖa ne nunye naɖi le tsi nam ne mafu titi wu mafu tititi wu ɖetifu mina míakpɔ kpukpui kpukpui wolia le ƒekpe me ebe na mase dzidzɔ kple aseyetsotso ne nye ƒu ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dzidzɔ ava na wò. Ɖeɖe ƒe dzidzɔ aɖɔ wò dzi eye wòaɖɔ wò luʋɔ le fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Na mase dzidzɔ kple aseyetsotso ne nye ƒu siwo nèŋe la nagli kple dzidzɔ. Nenyi be ɖeɖekpɔkpɔ va la, agbe yeye vana, dzɔdzɔnyenye vana eye tsɔtsɔke vana eye menye ɖeɖekpɔkpɔ ezã ɖeka tɔ koe o lo, menye be ŋkeke ɖeka ko ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ye o lo, vɔa ɖeɖekpɔkpɔ yi ke la nɔ edzi yim kaka na agbewò ƒe nuwuwu eye Aƒetɔa yi ke ɖe wòa, eye ŋutɔ alé wò ɖe asi kpakple yeƒe gbɔgbɔ. Nyaɖeɖefia ta tɔ̃ kpukpui enelia le Nyaɖeɖefia ta tɔ̃ kpukpui enelia. Kpukpui enelia ebe, Gake la, ekpɔ ŋkɔ ʋɛ aɖewo le Sardes, esiwo meƒo ɖi woƒe awuwo o, eye woazɔ kpakplim le awu ɣiwo me. Awu ɣiwo, awu ɣiwo, nu vɔ̃ wɔlawo mado awu ma o. Awu ma anɔ dzadzɛ ɖe, anɔ ɣie, anɔ ɣie awu eye maƒo womeƒo ɖi woƒe awuwo o eye woazɔ kpakplim. Woazɔ kpakplim le awu ɣiwo me elabena wodze. Ɖeɖekpɔkpɔ yi ke sɔ asiwò egbea awɔe be nàdze. eye nàyi edzi le Aƒetɔa ƒe ɖeɖekpɔkpɔ me le agbewò ƒe ɣeyiɣiwo katã eye ɖeɖekpɔkpɔ ma awɔ be nàdze eye ne le tɔ gbedodoɖa dzia, edze be woaɖo woatɔ na wò eye ne le yɔ Mawua, edze be Mawu atɔ na wò eye ne le dzi ɖoŋtsi na kuxi ɖea, edze be Mawu ana wò ɖoŋtsi eye ne nèle dzi na ɖe la, edze be Mawu atɔ na wò, Mawu ana wò, elabena etsɔe ke wò, elabena eɖe wò, elabena eve nuwò, eye agbe mavɔ le mewò ta. Nèle zɔ kpakple Aƒetɔa, Aƒetɔa awɔe be nàdze, elabena wò kpakpli ye le zɔ, eye nyi wò zɔxɛ, eye ne be gamea su bena míadzo le anyigba ya dzi, eye nàvae kpɔ agbe mavɔ la, na edze, edze be nàzɔ kpakplii eye nànɔ agbe kpakplii le dziƒo, elabena yeƒe tsɔtsɔke yi ke su asiwò egbea, yeƒe ɖeɖekpɔkpɔ yi ke su asiwò egbea, yeƒe gaɖeɖe yi ke su asiwò egbea, ye eye nu vɔ̃ ƒe kɔklɔ ɖa yi ke su asiwò egbe eye wòle tsi na wò eye wòklɔ agbe wò ŋutia, ye wɔe be nèdze na gbe ma gbe eye nàkpɔe ŋkume kple ŋkume mebe lele kpɔ ge. Nye la makpɔe. Nye ŋutɔ makpɔe. Mele ekpɔ ge. Elabena etsɔ nu vɔ̃wo ke wò. Elabena eɖe ga wò. Elabe esɔ etsɔ yeƒe tsɔtsɔke sɔ na wò eye nèku ɖe eŋuti eye nèku ɖe eŋuti eye wòkɔkɔ wò eɖe wò le viviti ƒe ŋusẽ la me eye mègatsi viviti ma me o, mègatsi nu vɔ̃ ma me ke o eye eɖe wò do go ɖa le eme eye le be dɔyɔyɔa ana wò dɔyɔyɔe, le be nukunua ana wò nukunue, le be gaɖeɖea ana wò gaɖeɖe. Fiẽsi ya fiẽsi nyee. Gblɔe na ɖokuiwò gblɔ be fiẽsi ya tɔ nyee. Amen. Nàɖe asi le nu vɔ̃wo katã ŋuti. Nàgbe nu ɖa le dzidadawo katã gbɔ. Nàgbe nu ɖa le vodadawo katã gbɔ. Eye enu yiwo katã nye nu madzɔmadzɔ nàgbe nu ɖa le wo gbɔ. Eye nàgblɔ Aƒetɔ metsɔ ƒu gbe. Aƒetɔ medo go la le wo gbɔ. Medo wo ɖa le agbenye me. Gbe nu ɖa le wo gbɔ. Kristo ewɔe ku ɖe tanye le Kalvari ƒe atisoga ŋuti be nàtrɔ nɔnɔme sia nɔnɔme ɖa le agbenye me. Nam ŋusẽ be mayi eye nyemagawɔ nu vɔ̃ ke o. Menye be nàyi agavae trɔ anɔ nu vɔ̃, nu gbegblẽ, nu ƒoɖiƒoɖiwo nèwɔna tsã aganɔ wɔm o loo. Tɔtrɔ ma ava na wò le fiẽ sia. Eye ne dɔléle ɖe le mewò, dɔléle ɖe le dziwò, Aƒetɔa aka asi ŋutiwò eye wòayɔ dɔ na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Esɔgbea? Dzidzia le mewòa? Nèlɔ̃a? Enu yi Aƒetɔa be nàwɔa le sɔgbe awɔea? Bɔbɔ ta eye nàmia ŋku. Míabɔbɔ ta eye míamia ŋku. Aƒetɔa ƒe tsɔtsɔke ele gbesɔsɔ da ɖe. Mawu ƒe nublanuikpɔkpɔ na amea, ele gbesɔsɔ. Mawu ƒe amenuveve esɔ gbe, ele atisɔƒe, ele atisɔƒe. Ele awɔe na wò. Nèle dzi tsɔtsɔke ya. Ale gbegbe be vovokpɔkpɔ, nublanuikpɔkpɔ, ɖeɖekpɔkpɔ asu asiwò. Meka afii nèle o, kɔ asi yi dzi. Kɔ asi yi dzi eye nàgblɔ Aƒetɔ, melɔ̃. Gblɔ be Aƒetɔ, mesɔ gbe. Aƒetɔ, medzi be nàtsɔ tsɔtsɔke nam. Mele dzi wò tsɔtsɔke le agbenye me. Mele dzi wò ɖeɖekpɔkpɔ le agbenye me. Fi kae nèle o? Kɔ asiwò yi dzi, kɔ asi yi dzi eye nàsɔ gbe. Eye nàlɔ̃, nàlɔ̃ eye nàgblɔ na Aƒetɔ be, Aƒetɔ, nyemagayi edzi le nu vɔ̃ ƒe agbenɔnɔ nya me ke o. Aƒetɔ, nyemegale edzi yi ge le nu vɔ̃ wɔwɔ me ke o. Nyemagatsɔ nu vɔ̃ ƒe awua ado ke o. Nyemagalé nu vɔ̃ wɔwɔ ƒe mɔa ke o. Tsitre! Esi nèkɔ asi yi dzia, tsitre! Le afi yi ke nèle, tsitre, tsitre. Xɔse ƒe afɔɖeɖee ma. Xɔse ƒe afɔɖeɖee ma. Ame ɖeke mele gbɔwò vɔa wò ŋutɔ le nya nu yi wɔm nèle. Nètso nya me ye nèɖoe le dziwò me kplikpaa ye. Eye ŋutie nètsitre eye nèkɔ asia yi dzi tsɔ le ɖe fia bena mesɔ gbe. Mesɔ gbe be maxɔ yeƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Mesɔ gbe be wòatsɔ nu vɔ̃ nyewo kem. Nu vɔ̃ ma yi ke nya wò ɖa le Mawu ƒe ŋkume, yi ke wɔe be nèdo go le Mawu ƒe fiaɖuƒea me eye nèvae le viviti ƒe fiaɖuƒe me eye nèvae le gbɔdzɔgbɔdzɔ ƒe fiaɖuƒe, nèvae le fukpekpe ƒe fiaɖuƒe me, ele akɔkɔ wò. asɔ da ɖe yeƒe lɔlɔ̃vi ƒe fiaɖuƒe la me. Kɔ asi yi dzi eye nàtsi tre eye nàgblɔ nya ɖe na Aƒetɔa. Gblɔ be, Aƒetɔ, mele dzi nublanuikpɔkpɔ. Aƒetɔ, tsɔe kem la. Mele di wò tsɔtsɔke. Mele di agbe mavɔ. Mele di ɖeɖekpɔkpɔ yi ke la wɔe be masɔ gbe na dziƒo. Kɔkɔm le viviti ƒe fiaɖuƒe ma me eye nàkɔkɔm ada ɖe wò lɔlɔ̃vi ƒe fiaɖuƒe la me. Nàkɔkɔm da ɖe wò ɖeɖekpɔkpɔ ƒe mɔa dzi. Gblɔe na Aƒetɔa, nuteƒewɔlae nye Aƒetɔa eye Aƒetɔa sɔ gbe atsɔe ke wò fifi la. Asiwò nenɔ dzi eye nànɔ tsitre nu mado gbe ɖa le tawò. Fofo, le Yesu ƒe ŋkɔ nyuia me, Aƒetɔ kple Ɖela, meva le nuvɔ̃lawo katã, dzidalawo katã, yiwo katã le trɔ le woƒe dzi me eye wole do ɣli le yɔ wò be yewole di wò ɖeɖekpɔkpɔ, wole di, wole di wò tsɔtsɔke. Tsɔe ke wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Tutu woƒe dzidadawo katã tso eye nàtrɔ woƒe agbewo eye nàna wo nublanuikpɔkpɔ kpakple amenuveve be woanɔ agbe dzɔdzɔe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ɖo kpe edzi le woƒe dziwo me. Ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dzidzɔ, xɔname ƒe dzidzɔ tsɔe na wo eye nàna wo ɖeɖekpɔkpɔ ƒe ŋutifafa. Nàna wo dometɔ ɖe sia ɖe dziɖuɖu le ɖeɖekpɔkpɔ me bena womagayi edzi le woƒe agbenɔnɔ xoxotɔa me ke o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Na be wò gbɔgbɔ naɖi ɖase na woƒe dziwo be wò gbɔgbɔ neɖi ɖase na woƒe gbɔgbɔwo be wokpɔ ɖeɖe, wokpɔ xɔxɔ, wotsɔ woƒe nu vɔ̃wo ke wo eye wolé avu woƒe nu vɔ̃wo le wo kpakple Mawu dome. Akpe elabe míenyae be le wɔe vɔ. Le Yesu ƒe ŋkɔ mee míedo gbe ɖa le. Amen. Mawu neyra wò. Kpɔtɔ nɔ tsitrenu eye toƒoɖolawo Woyi kɔ asi dzi eye nètsɔ agbo na Yesu. Enu yi nawɔ fifi azɔa ye nye be nàsɔ alɔme kaƒomevi wa eye nàŋlɔ ŋkɔwò kpakple ekɔ yi me nèle kpakple kaƒomedzesi wa nàŋlɔe atsɔ asɔ message aŋlɔe ɖo ɖa 93 04 38 38 asieke vɔ tɔ̃ naɖeke o kple ene blatɔ̃ vɔ nyi blatɔ̃ vɔ nyi. Menye ame aɖeke zi dzi o, vɔa wò ŋutɔ mawunya yi nèse ye gbɔgbɔa ƒoe ɖe nuwò ye nèwɔ tiatia be yeatsɔ yeƒe agbe na Yesu. Ye yemagayi edzi le nu vɔ̃ ƒe agbenɔnɔa me ke o. Yemagayi edzi le adzeɖaɖa, alakpadada, amebeble, agbe fitifiti, gbekuiyɔyɔ ƒe agbe edzrewɔwɔ ƒe agbea yemagayi edzi o. Eye nèkɔ asi dzi ye nèdo gbe ɖa kple xɔse. Dziƒo le kpɔ dzidzɔ ɖe ŋutiwò ŋutɔ. Dziƒo le se vivi, aseyetsotso le yi edzi le dziƒo fifi le alitawò. Eye be nàgaɖo kpe edzi bena trɔtrɔ ɖe ge ɖe eƒe agbemenyawoa, sɔ fon nɔmba wa, sɔ fon wa, sɔ alɔme kaƒomevi wa, eye nàŋlɔ ŋkɔwò kpakple kɔ yi me nèlea kpakple wò ŋutɔ fon nɔmba wa, kaƒomedzesi wa ɖe, nàŋlɔe eye nàtsɔe ɖo ɖa to blasieke vɔ tɔ̃, naɖeke o kple ene, blatɔ̃ vɔ nyi, blatɔ̃ vɔ nyi. Fi ɖe kpekpe afi sia afi yi ke nèle. Kpɔe gbɔ be yi ke nèwɔ tsatsa ya vɔ eye nètsɔ agbewò na Yesu ɖe, ele be woakpe ɖe ŋutiwò. Ele be woado gbe ɖa kpe ɖe ŋutiwò. Ele be woana wò toƒo ɖo afia wò ale yi nànɔ agbea ye. Eya ŋuti wòhiã be nàŋlɔ ŋkɔwò kpakple ekɔ yi me nèle. kple kaƒomedzesi wa. Aŋlɔe atsɔe ɖo ɖa blasieke vɔ etɔ̃ naɖeke o kple ene blatɔ̃ vɔ nyi blatɔ̃ vɔ nyi. Nenɔ radioa gbɔ eye nèkplɔ nèkplɔ mí ɖo eye nèse mawunya eye Mawu tsɔe ɖo dziwò dzi eye nègbe nu ɖa le xoxotɔ ƒe agbe yi ke le nɔnɔa nègbe nu ɖa le egbɔ. Gbe nu ɖa le agbe xoxotɔa gbɔ eye nèbe matsɔ agbenye na Yesu be ɖeɖekpɔkpɔ nasu asinye be gbe yi ke gbe madzo le anyigba ya dzi dziƒo ƒe agbo naʋu nam. Nyametsotso yi nèwɔa, nyametsotso nyuietɔ ye. Ele be nàŋlɔ ŋkɔwò kple kaƒomedzesi wòa nàŋlɔe. Awɔ message alo nàwɔ WhatsApp atsɔe ɖo ɖa blasieke vɔ tɔ̃ naɖeke o kple ene blatɔ̃ vɔ nyi blatɔ̃ vɔ nyi eye woakpe ɖe ŋutiwò. Ado gbe ɖa le tawò eye woafia wò afɔɖoƒe ale nàdze egɔmee, ale nàyi edzie, ale na na nàyi edzi woado ŋusẽ wò eye nàyi edzi le Kristotɔ ƒe agbenɔnɔa me. Nɔvi, tsɔ alɔmekaƒomɔviwoa sɔ mɔa eye nàŋlɔ ŋkɔwò kple kɔyime nèle kpakple alɔmekaƒomɔdzesiwoa nàŋlɔe atsɔe ɖo ɖa. 93 04 38 38. You raise up your hand and wave it like wave it, wave it, wave it. Put those people. Social media. You have given your life to Christ. Check. Ne le wɔe vɔa, ele be nayi gbedodoɖa dzi. Fill it online and Na ensure ayi you gbedodoɖa dzi. submit. Nɔvi, ke ɖe gbedodoɖa me eye nàdo gbe ɖa na Mawu be ŋusẽ yi ke ɖuna dzi, Convert ŋusẽ yi ke ɖuna dzi, ŋusẽ yi ke ƒo ŋusẽwo ta. Ŋusẽ aɖe li ke ƒo ŋusẽwo ta. Jesus Christ. Ŋusẽ ma aɖu dzi le agbo me. Ŋusẽ yi ke ƒo dɔléle ƒe ŋusẽ ta, ŋusẽ yi ke ƒo ƒomegbɔgbɔ ƒe ŋusẽwo ta, ŋusẽ yi ke ɖu dzi le go ɖe kpekpe me. Ge ɖe gbedodoɖa me be Mawu ƒe ŋusẽ neɖu dzi le eƒe agbe me, neɖu dɔléle dzi na ye, neɖu nɔnɔme yi ke me tom nèle le ƒomea me, le agbewo me. Yesu ƒe ŋusẽ aɖu dzi na wò. Ge ɖe gbedodoɖa me, nɔvi, do gbe ɖa na Mawu. Do gbe ɖa eye Mawu ƒe asi aɖe zɔ. Wotsɔe fia mí le fiasi ya be míaƒe nu vɔ̃woe wɔe be yeƒe abɔ mete le de mía gbɔ o. Gake yi ke nèkɔ asi dzi eye nèdze si ɖokuiwò nèlɔ̃ be nu vɔ̃ la yenye eye wòtsɔ ke wòa, azɔ yeƒe asi ate ŋu aɖe agbe me. Yeƒe asi aɖe dɔléle ma dzo. Eya ta nɔ ɖo ŋku edzi nɛ be Aƒetɔ nye Mawu, medo go le nu vɔ̃ me. Medo go le nu vɔ̃ ƒe agbenɔnɔa me gbe nu ɖa le nu vɔ̃ ƒe agbe gbɔ. Azɔ nye nye si, wò asi neɖe agbenye me. Wò ŋusẽ neɖu dzi le agbenye me. Wò ŋusẽ neɖu dzi, neɖu dɔléle dzi, neɖu fiƒodewo dzi, neɖu Satana ƒe ŋusẽwo dzi, neɖu gbɔgbɔ vɔ̃wo dzi le agbenye me. Gbɔgbɔ vɔ̃ yiwo katã le fu wɔmem, yiwo katã le agbenye nyamam, ye meyi kɔdzi ɖɔkitɔwo mekpɔ naneke o, ɖɔkitɔwo mekpɔ naneke o, mate ŋu awɔ naneke o. Ehiã be nàyi ɖe gbɔgbɔ me, nàdo gbe ɖa be Mawu ƒe asi nehe dɔléle ma ɖa le eƒe agbe me. Do gbe ɖa. Ŋusẽ yi ke ɖuna dzi. Ŋusẽ yi ke ɖuna dzi. Do gbe ɖa na Mawu. Gake ne mekpɔ ŋlɔ ŋkɔwòa ɖo ɖa oa, ele vevie be nàŋlɔ ŋkɔwò kpakple kaƒomɔdzesiwoa nàŋlɔe eye nàtsɔe aɖo ɖe 93 04 38 38 blasieke vɔ tɔ̃ naɖeke kple ene blatɔ̃ vɔ nyi blatɔ̃ vɔ nyi. Ne le wɔe vɔa, nɔvi, yi gbedodoɖa me. Ɖoɖoa takpekpe ya yeƒe taɖodzinu nye be ɖeɖekpɔkpɔ kple nukunu. Mawu aɖe wò eye wòatsɔ nukunu na wò. Ɖeɖekpɔkpɔ eye nukunu asu asiwò. Akpa gbãtɔa ye ma va yi ye nye ɖeɖekpɔkpɔ. Ye nèkɔ asi dzi nèsɔ agbo na Yesu. Nètrɔ dzime eye tsɔtsɔke su asiwò. Eye nètrɔ dzime nèzu Mawu vi azɔa, ele be Mawu vi, Mawu vi nyenye ƒe dze na asu asiwò. Mawu vi nyenye ƒe dze na asu asiwò. Eya ta ge ɖe gbedodoɖa me eye nàdo gbe ɖa na Mawu. Yɔ dziƒo eye dziƒo akpɔ nublanui na wò. Dziƒo atrɔ dɔme ɖe ŋutiwò. Dziƒo ayɔ dɔ na wò. Mawu ƒe ŋusẽ aɖu dzi le agbewò me. Do ɣli na Mawu le fiẽ sia. Do ɣli na Mawu le fiẽ sia. Mawu ƒe amea etrɔ gbɔna. Pastor etrɔ gbɔna eye wòado gbe ɖa le tawò. Dzra ɖokuiwò ɖo be yeaxɔ yeƒe nukunu le fiẽ sia. Kunua mada ƒu o. Sẽ yi ke ɖuna dzi age ɖe agbewò me fifi laa. Dziɖuɖu ƒe ŋusẽ. Dziɖuɖu ƒe ŋusẽ, ŋusẽ yi ɖuna dzi awɔ dɔ le agbo me. Mègawɔ, mègawɔ kufia o, nɔvi, do gbe ɖa. Do gbe ɖa. Do gbe ɖa. Ŋusẽ yi ke ƒo ŋusẽwo katã ta ye gbe nèva eye aɖe dɔléle ma ɖo ɖa le agbo me. Kplibɔkplibɔ ƒe dɔléle, tension ƒoame ƒe dɔléle ma. Atikewo wɔ do kpo, kɔdziwo wɔ do kpo, ɖɔkitɔwo wɔ do kpo. Ŋusẽ ɖe li ɖu dɔléle ma dzi. Mawu ƒe ŋusẽ, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ, wò nukunu ƒe gaƒoƒoa ede. Nuƒu, nukunu ƒe gaƒoƒoa de. Pastor egbɔna ado gbe ɖa le mía ta. Eva ɖo vɔ. Woakafu Mawu. Mebe woakafu Mawu. Aƒetɔa to dziɖuɖu ƒe ŋusẽa dzia atsɔ nukunu ade agbe me. Atsɔ dɔyɔyɔ de ŋutilãwo me. Atsɔ gaɖeɖe na wò le fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame yi si ŋusẽ le be wòatsɔe kea ɖe, ye ke si ye ŋusẽ le be wòayɔ dɔ. Ame yi si ŋusẽ le be wòaɖe amea, ye ke si ye ŋusẽ le be wòaɖe ga wò. Eye mele kpe wò le fiẽ sia. Eye le kpe wò. Ebe ɖe, kpɔm ɖa le anyigba ƒe mlɔenuwo katã mitrɔ ɖe ŋutinye eye miakpɔ ɖeɖe, eye miakpɔ gaɖeɖe, eye miakpɔ tsɔtsɔke, elabe Mawu ye menye, eye ɖeke megali kpe ɖe ŋutinye o. Le fiẽ sia, eva gbɔwò le ehiã yi ke me nèle tututua ye ŋutie wòva ɖo, eye atrɔ nu sia nu le agbewò me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kuxi yi ke le dziwòa do dzesi eye nàtsɔ asi ɖeka sɔ da ɖo kuxia dzi, dɔlélea dzi eye nàkɔ asi evelia yi dzi eye ne mído gbe ɖa, Mawu yi ke ɖona to gbedodoɖawoa, ase gbedodoɖa eye ye nye ame sia ame, ame sia ame yi ke le gbɔwò, ame sia ame yi ke le gbɔwò, ele gbɔwò lo, ele gbɔwò, aƒetɔa le gbɔwò, ele gbɔwò le radioa gbɔ, ele gbɔwò le aƒea me, ele gbɔwò le afi sia afi yi ke nèle, meka dɔlélea o, meka aɖika yi ke le agbewò me o. Aƒetɔa le fiẽ sia to yeƒe ŋusẽ dzi, to yeƒe amenuveve me, to yeƒe mawume ƒe nukunuwɔwɔ ƒe ŋusẽa mea, le agbewò mea, awɔ nane ayɔ dɔ wò. Kɔ asi ayi dzi, kɔ asi ayi dzi, kɔ asi ayi dzi eye nàsɔ velia asɔ da ɖe afi yi ke kuxia le na wòa. Ewòe nye ame yi ke le dzi nukunua le fiẽ sia. Ewòe Mawu ƒe ŋusẽ yi ke trɔna ame ƒe agbea awɔ dɔ le agbo me eye dɔléle ma, dɔléle ma, fukpekpe ma, enu ma yi ke le agbo me eteƒe dzidzi eye mele ɖe mɔ nɔ be nanɔ agbe ase vivi avo le agbo me oa, le fiasi ya aƒetɔa agbã nu le agbã nu dze edzi eye wòaɖe nu ma ɖa le agbo me. Le sɔgbea? Le lɔ̃a? Le xɔe sia? Fofo, le Yesu ƒe ŋkɔ me. Meda akpe na fiasi ya elabe Mawu ŋusẽtɔ ye nènye. Elabe Mawu yi ke mado kpo nu gbeɖe o ye nènye. Nèdo wò nya ɖo ɖa eye wò nya ayɔ dɔ mí. Medo gbe ɖa be Aƒetɔ, wò dɔyɔyɔ ƒe ŋusẽa neɖe zɔ le wò dukɔ ƒe agbe me le fiasi ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wòe nye Mawu yi ke nye eyama ke tsɔ yi va yi egbe sɔ yi ɖe mavɔmavɔ me. Mawu yi gblɔ be Mawu ye menye eye nyemetrɔna o. Ŋusẽ yi ke trɔna ame ƒe agbea neɖe zɔ. Dziɖuɖu ƒe ŋusẽa neɖe zɔ le dɔnɔ sia dɔnɔ ƒe agbe me le fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yesu, wòe nye eyama ke tsɔ yi va yi egbe sɔ yi ɖe mavɔmavɔ me. Eye nètsa yina, eye nèle wɔ nu nyui, eye nèle da gbe ame yiwo katã dzi Abosam ɖu. Nèle wɔ ge egbe. Enu yi nèwɔ le blema ŋkekewo mea, nèle wɔ ge egbe. Wɔe. Eya ta Aƒetɔ medo gbe ɖa be wò dɔyɔyɔ ƒe ŋusẽa nesra eye wòade atsu, atsu ame sia ame gbɔ. Dɔyɔyɔ ƒe asitɔame neva na ame sia ame pipi laa eye dɔyɔyɔ ƒe ɖaseɖiɖi nege ɖe nu sia nu me fifi laa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nuku ma yi ke gbã, mede se na wò be ʋu eye nàkpɔ nu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aɖaʋa tagbɔ gbegblẽ na ame ƒe dɔléle ma, mede se na wò gbɔgbɔ ma do go le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye medo gbe ɖa ame yiwo to ku na wo eye nuƒoƒo nya gbã na wo. Medo gbe ɖa, O Mawu, to wò ŋusẽ kako la dzia, ɖe tokuku ma dzo eye nàɖe mumu gbɔgbɔ ma dzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa ame yiwo nutete ɖe le woƒe ŋutilã me, nutete ma, nutete ma yi ke le ɣaɣlaƒe na wò, ele aƒodo me na wò, ele afɔ me na wò. Mede se na wò nutete do go le ŋutilã ma me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, medo gbe ɖa be ame yiwo wonye dɔmadamada le lãme na wo abe cancer, abe ɖikanaku, Aƒetɔ, medo gbe ɖa be nàtrɔ woƒe agbe pipi la eye nàyɔ dɔ wo, tu ka wo tso cancer ma si me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ayiku ƒe dɔléle ma yi ke le teƒe ma mede se na ayiku ma ne gbɔ agbee eye nàxɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa ame yiwo gbɔgbɔ vɔ̃ wɔna fu wo le woƒe ŋutilã me. Gbɔgbɔ vɔ̃ le zikɔ ta na wo, gbɔgbɔ vɔ̃ le ʋuʋu ta na me na wo, tame na wo, gbɔgbɔ vɔ̃ le le wɔna ɖe le woƒe lãme. Mele de se na wò gbɔgbɔ vɔ̃ ma yi ke le tsa le ame ma ƒe lãme do go le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eye ame yiwo kplibɔkplibɔ ƒe dɔléle eye ati dzetsi na wo, afɔ dzetsi na wo eye akpa ɖeka tutu na wo gɔ̃ hã ne ƒua ye ŋea, yɔ dɔ na wo. Aƒetɔ yɔ dɔ na wo fifi laa. Aƒetɔ wɔe be woatsi tre eye woazɔ azɔli le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mate ŋuiwo katã nezu wɔwɔ le woƒe agbewo me, eye be Mawu ƒe amenuveve, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe, Mawu ƒe ŋusẽ newɔ dɔ le agbo me fifi la. Xɔ wò dɔyɔyɔ, xɔ wò gaɖeɖe, xɔ wò nukunu. Aƒetɔ ɖo kpe edzi le agbe sia agbe me. Le Yesu ƒe ŋkɔ mee medo gbe ɖa le. Amen. Eva me na wò. Amen. Eva me. Do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. Nàkpɔ be nukunua eva ɖo yeƒe agbe me vɔ. Eye nu yiwo mate ŋu awɔ tsã oa, gaƒoƒoae nye sia. Elabe dɔyɔyɔa va ɖo vɔ. Dɔyɔyɔa va ɖo vɔ, katutua va ɖo vɔ. Ele be nàwɔ nu yi mewɔna tsã oa, nàwɔe. Ŋku yi gbã na wò tsã ɖe, ʋu ŋkua eye nàkpɔ nu. Ewɔ yi kplibɔ tsã ɖe, tsitre eye nàzɔ azɔli. Eye enu yiwo dze ko be mète ŋu wɔna tsã oa, Azɔ la enu sia nu tso vɔ. Do ɖokuiwò kpɔ nukunu wòava ɖo vɔ. Ne le kpɔea, ɖase koe nàdi. Nàdi ɖase eye nàsɔ alɔmekaƒomɔa eye nàyɔ ɖase.